Haimena je tingchu ma i, zai kelum. I Awang Riamme ne nemai, hechitkeu zie 24, tingkum 2025, sum mai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Nagaland ge Government of the People's Republic of Nagalim ne anui Nagame hanggene pepum keringbe leine peipat ze nguatatew ze bambepeu Ato Kilonser Mister Thuingaleng Muivah ze Somdal peram keloame tebeitew tat ra hangge wangrabe hebaikeu zie 22 ne 29 riak kechangbe approve pei gai de lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze chipau lungge Dimapur, Ukhrul, Somdal zai Senapati du tattau ze cover tew wang gu lei ze kacheu de lei. Zai pa tebeitew tatbe ge mâ de kakeleube ngga ze tebeitew tatbe ze pelui yibe gene zai petâu yibe gene tewpui ting le ra hangge du special prayer program kakelumbe national workers me leine hangge wangrabe hebaikeu hezie 5 mai dezaine bam gu lei ze kacheu de lei. Pa tebeitew tatbe ge mâ de tew kakeleube kahereube ngga ze tebeitew tatbe ze tewpui ting le ra hangge hingnam kie ra hang. Zaine Nagaland Kohima ge Kohima Municipal Council, KMC me ne sa ze, Kohima Municipal Council, KMC me bam, bebam luangria, jurisdiction lungge ngkeu kameneube meru zon di ze zome benai zo kakelime leine dage tobacco vendor license ze bam kam ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene KMC me ne sa ze Kohima Municipal Council, KMC lungria lung jurisdiction ge ai ngkeu tew ze kameneube meru zo zaine zo kakelime leine ze tobacco vendor license ze KMC office gene wang ze keukat lungge teleu lu lau ze kacheu de lei. Zaine West Bengal, Kolkata ge ndanai tingmui, tingmui talui, tingrui nchi sang ze sau mak ze, ruiting babak kai beibe gene, mina hang 10me chai di de lei ze kacheu de lei. Ai mina hang 10me chaibe ruage ze, kebabe kanthaube, electricity ne nrup chatme ne kie lei ze kacheu de lei. Zai ndamai tingmui, tingmui talui, tingrui nchi sang ze sau melui sui ze, ruiting babak kai beibe ziegene, West Bengal, Kolkata ge, hedui ramme naibe ze pelane ntua di de lei ze kacheu de lei zai ziemmena gekieme nzenai dam mai ge lungkahereu de lei ze sa lei. Zai nzenai dam mai ge Assam lui hengeu pei ze ngadibepeu legendary singer Zubeen Garg gu kechaipum Kamarkuchi NC kelo, Kamrup District, Guwahati tai gene rube tâtew de lei ze kacheu de lei. Ziemmena gekieme pechu kanchame pe gu fansme ramme wang herua gai ze, zai kedi kedime North East State ge bam ramme du wang gai ze, legendary singer Zubeen Garg gu kechaipum kerube tâ nzenai dam mai ge pelui yibe gene tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai nzenai dam mai â Zubeen Garg gu kechaipum kakakambe tâ tew ra hangge wangme pechu kanchame pe gu fansme ramme du mina gekieme hap ti de lei ze kacheu de lei. Mi hangsame ne sa ze Zubeen Garg ze heleu tewchibe runne mak ze, kagene Assamme je chî mak ta rabe ze du, Assamme zi du pa ne tew ndi gai zai pa heleu tewchibe runne mak ze Assam gu kechâk lei ze kacheu de lei. Zai kedeirei lui ge ziemmename ngga di ze kakenuibe tâtewbe ge ziemmena wang kielangbe ze, namai Assam ge legendary singer Zubeen Garg chai di ze pechu kakenuibe tâtewbe ge ziemmename wang ngkielangbe, dilangbe, kedeirei lui ge pamedaibe, kedeirei lui ge ziemmename ngga di ze kakenuibe tâtewbe ge ziemmena wang herua gaibe, wang ngkielangbe zai dilangbe pamedaibe, kedeirei gu history ge zaine Limca Book of Record ge gut de lei ze kacheu de lei. Kedeirei ge kecham cham ziemmename wang ngkiebe lamui lei leuse du, namai Zubeen Garg Assam ge chaibe ze du ziemmename wang herua gaibe ge wang herua ndi ze kielangbe kedeirei lui ge pamedaibe lei ze kacheu lei. Zai kedeirei ge ziemmename chai di ze kakenuibe tâtewbe ge ziemmename ramme wang herua gai ze wang ngkie ze wang ndilangbe ramme ze du kedeirei ge Michael Jackson chai mai ge du, Pope Francis chai mai ge du, zai Queen Elizabeth II chai mai ge du wang ngkie de lei. Zai chirunne mak ze namai Zubeen Garg Assam ge chaibe ge du ziemmename pechu kakenuibe tâtew ra hangge lak lakme ne wang lei ze acheu de lei. Zaine Assam ge Bangladesh kau mina hang 37me pesie hingdie makbe gene Assam ge India menai Bangladesh kedeime gu heramrai ka ze gutme je penui ram penui dei langto dai ndi lei ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne ’nzenai dam mai ge sa lei. Zaine North East State Nagaland ge 2016 gu batch Rashtriya Madhyamik Shiksha Abhiyan, RMSA, teachers meramme ne leisiname ramme je leisi kethei mak ze penui hangge du pekeu zaine pehî hî ge penui hî salary ze pei ra hangge kie ze demand tew ze protest tewbe ze tettibe hemamai ge hezie 11 ne chang de lei ze kacheu de lei. Zai protest ze tettibe hechitkeu hezie 1 mai ge tewchu de lei. Nagaland ge government gu leisiki 2023 gene geteiliame teachers mina 367me chige geteiliabe ki tat mak ze protest tew ze la lei ze kacheu de lei. Namai lut ge protest tewbe zene pakenabe phase de lei ze sa lei. Protest tewme teachers meramme ne State Civil Secretary suagene campaign tew ze chige penui hangge du penui hî miramme hangge ngau gum ze ngau ra hangge slogan sa ze demand tew de lei ze kacheu de lei, kelo ze pie ning tinggeu gai ra hang. Zai chige geteiliame teachers meramme ne protest tew ze kie ze demand tewbe ze Nagaland ge miramme teachersme hangge du penui hî pei gum ze penui hangge du pei ra hangge kie ze demand tew ze protest tew kau lei ze kacheu de lei. Tingkum 2010 benai 13 gu batchme hangge ngau de lei ze acheu de lei. Railangbe phase pen down strike ze Nagaland ge geteiliame teachers meramme ne kapaîkeu hezie 25 mai ge tewchu de lei. Zai ziemmena zeimi ra hangge nang sing lei, mimik peria zei wangchang makbe ze mi hangge sia zaine mepei tâtew mak lei. Doctor Prashant Kadakol, MBBS, MCH, Neurosurgery, tingkum 30 peirei experience neurosciences ge bamdibepeu ne tettibe chitkeu zi 22 mai ge sa ze, ziemmename zeimi makbe benai hezau sakbe lam ge, ziemmena extra hours ’nchat kak peirei zei ra hangge nang lei ze kacheu de lei. Ziemmename zeimi mak, mimik peria zei wangchang makbe ze mingkuak tew hezam ze tew ’nsia gu lei ze acheu de lei. Hezau ne tew ka'nsia gum ze, pa ne sa ze, nangnui hezau ne mingkuak tew ’nsia ra hangge numai mei ze kacheu de lei. Hezau sona ziemmename zeimi makbe ze sian tew rei lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu centre gene ministries meramme leine je publicme gu kechak rangkâng gene Diwali kahangibe ting ge mi kela tew ze pei mak ra hangge rang gai de lei. Finance Ministry ne tettibe chai kakge order pei gai de lei. Ministries, government departments, zai employees meramme leine je publicme gu rangkâng fund ne Diwali kahangibe ting ge mi kela tew ze gift pei mak ra hangge. Zai Indiaram Uttarakhand gene ’mpeumi mina hangkat pa tingkum 30 kau Russia kedei ge kechî ningching ’mpui ge peu ze leisi ketei bam kau ze Ukraineme je hereu tew ra hangge Russian army sipai ge chugut kai lu ze langto ’ndi lei ze kacheu de lei. Pe ki baume ne sa ze pechu hechitkeu gene chuna riâ changbe helak tau dai merei lei ze acheu de lei. Chipau ziegene nga gai ze ngua ze ning tinggeu ze teiwang gai de ra hangge External Affairs Ministry dage samrau gai de lei ze sa lei. Aigene namai hechitkeu hezie 24 tingkum 2025, sum mai tingchua kedeirei ’nsa pauliabe ze luai gai ra de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze ta de lei, haimena ze kelum.